Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 16, versikulo 18 kan 19. Agturong ti kinatangsit iti panakadadaol, kati kinapalangguad iti panakatnag. Nasaysaya at tinapakumbaba iti sidong dagiti napanglaw, ngam ti maysa kadagiti napalangguad, kat mairaman ka iti sinamsamda. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Apay no liklikam ti makikadwa kadagiti nangangato asaor at tao. Apaya sa orat at tao ako nayumot, nanang. O sino, tidakdakamatan nyo? Asino kumapay ngay, dagita kontraktor dita kalsada ken rangtay. Apay nga ibagayo asa or da nga eh. Saan kit dain? Nababalangarudan ti pangtangdanda, overtime pay. Ken substandard sa kanupay ter aramaten yaw. Saan kaya tumagarina nang? Uray atas saan da nga mo? Saan ka di apanang loko iti padata o ti kasta? No saan mi nga aramiden ti kasjay? Basit ti pan nakabagi mi. Ay, oo na yun. Sa oran nyo ida, tapno at ado ti kwarta amaalayaw. Anya pa nga eh. Sirib lang ti kasapulan tapno agbyag ti tao. Apay analiday ka anapan naglako iti natengtang. Nang inaunay ti inala ti nagtikit iti lakok, bakit? Mas awak. No apay asaan nga agpapada dagita nga agtiket. Adda nalaklaka, ngam addamot nangingina ti alaan na. Kakaasid a tao nga agmulmula. Idinto ta makibingay da iti lako adi damot nagbannugan. Sa urda nga rod no maminsan, da itatay kunada at tax collector iti Biblia. Wensa? Iso nga idi apanawain, kat ibilang da ama nagbasol ti tax collector. Ta makibingay da iti di damot nagbannugan. Labsan da ti alaan da, ngam iti na ito yang abayadan da kuma. Iruruman da ti marigrigat. Agnamnam ay da iti di damot nagbannugan. Taon sa kano ni Manong Itan ti daduma kadagiti agsingsingir iti tiket. Nay, adaw mo tin sangpot mo anak natangkan prutas. Jayman, inalada ka iti agrong parking aglaklako iti natnatang kan prutas. Mayat nga rod, no ado ti agrong parking. Tapyo mairano tayo. Iso nga ron, nga da ibaon mi amapan mangkita. No da agrong parking. Taalaan da tilako da wano agtikit da itinangina. Mayat tapakairanudan dagiti nakurang ti amuna. Dagita nakurang ti amuna ti mayat agigtuten. Tadi da ammo ti aramiden da. Ibagayo kit de kadagiti kakadwayo. Istriktuan da dagiti agtiktiket kan agbantay iti parking area. Napanan ti asawam. Apay ka tinanang. Diyak mo no, napanan na. Adalang matitay. Adak di tarwar itay. Nangag ko ti saritaan niyo. Anya saritaan mi. May papan iti aramid dagiti kakadwayo nga agalalatan iti nateng alako dagiti tao. Ken agtiket iti nangina. Apay pakasikuran nyo na ita. Saan mo't ada kayo ti pangararamidan da? Ay naanak ko, oray sana siya. Nasakit tirik na, tama siya nakadagiti mabikbiktim ayaw. Sana da ita ti pampanunutan nyo na nang. Awan na, di kay pakaringringguran. Amom ka day amay sa tikabsat mo ang nabiktima dagiti agtiktiket iti nangina. Malas na. Apay saan anaganad? Ay madiday ta kababalin. Maasi kayo kumamot kadagiti nakakaasi aman nalaw nga aglaklakaw. Imbagta naranaan ka dito'y dalan, Manong. Inkan samat naglako itinatang mo. Huwin, Manong. Amangan no maranaak manen dagiti buwakaw amang ted iti nangina atikit. Ibagam nga min akabsatnak tapno libre ka. Apay akasta kayo dita opisina yo, Manong. Saan kumamot akasta? Agpapada ko mati panagtikit yo kadagiti aglaklako. Pasat ti pagsapulan mi dagijay. Sirib ti kasapulan ko nakngarudan.
Sana nasayat mo't day tang aramid yung agkakadwa. Ammo da ka DJ nga to day tang aramidan nyo. Apay ko mga ibagami nga. Bumasitan at ikwarta amagunod mi no ibagami. Manong, may mayat no isardang yun day tang aramid yo. Ag-capture kayo latta itilako dagiti tao. Apay ko mga sardeng mi. Awanan at sideline mi no kasta. May parit nga rod ti pedling. Nagbasit mat nga rod, iso akapilitan na maipidling. Nangaramid kayo ngamin iti ordinansa, ama apiktaran dagiti marigrigat, wano awan kabaalan na, ama adan iti pwesto. Naranaam ka di manan, tinangtad kan ka itinangin na tiket. Ikanda ko may tinangina. Ngam idimbaga kakabsat ko ni Manong Itan, imbabawi dati tiket. Itaddan to iti nakakaasi asabali nga aglako. Kasano ti awan kabagyan na ngagtik-tiket? Ay, kasimat dagiti mabiktimada. Saan anaing kalintigan ti aramid dagi jay? Mano nga ta ti agliday, wano madismaya iti kasyay nga aramid da. Adu damot nga agreklamo. Ngam di damot lama isango nga ibaga. Kaaduan kat dagiti pada at tagtagibas si tanda ti pagaramidan da iti kayat da. May samot ni Manong kadakwada. Gagayem na dagiti dildilawon da nababa ti pasweldo na kadagiti trabahador da iti kalsada. Nababa ti pasweldo da, tapno dakdakkel, tikikbak da. Imbag ta nasabat kayo, nana. Apay ka de, baraw. Adu ngamin ti masurun kada Manong Itan. Kan kadagiti kakadwana. Saan kumatkat nga ayunan ti aramid da, baraw? Kunak no makibingbingay kayo kadagiti makon neighbor daan at natangken protas. Saan? Sa bali ti balay da. Saan kami nga agkakabalay? Masurunak. Ta idi adda mapan ko kumailakaw. Liniklikak ti ayan dagiti agitad iti tekit. Iso asabali tinagnaak. Idi kwan, ingguyod da ti basket ko. Inala dakit din. Ay, kasta ti reklamo ti kaduan. Awan mo't mabalin ko, tasaan ko ang mainakman ti anak ko. Apay na kami suot ka masabat ko, Tino. Agpapada kayo kadagiti kakadwam ang nagdadakkel ti tiyan na. Takanayon kayo ang mabmabsog. Apay pakasikuram ti tiyan mi. Nagngina ti singer iti tekit dagiti kakadwam iti tsindaan. Kayso matimpayolog na nga ordinansa. Nagalas mo't daytan nga ordinansa. Parigatan da kami motten nga aglako iti sagkabasit anatang mi. No diyo kaya ti agbayan iti tikit yo, saan kayon nga aglako? Kanan nyo amin na produkto yo. Isu nga rod nga agmula kami tapno adda ilako mi. Makan mi mat aya amin dagita. Sika ti masabat ko, manang Mila. Oh, apay akas laad da kasurun mo. Uno, masursurun ka kanyak, ta na kami suot ka. Masurunak ka dagiti agtiktikit iti tsindaan. Apakairamanan nila kay mo. Uy, anya ko mati pakasurunam kadakwada? Buklis da. Ay nalabas damot. Uray nagbasit alako. Nagngina ti bayadan iti tikit nga itadda. Anya ko mangay ti bibiyang ko dita. Awan bibiyang mo. Ngam kanan yu mati iyawid ni Manong Itan nga inalan na kadagiti agrong parking wenno aglako nga awan pwesto na. Apay nga men nga aglako kayo, no awan mo't pwesto yo. Nangina nga rod unay ti bayad ti pwesto. Awan pagbayad may. Nalabas damat. Takayat da nga isudala ang ti agbyag. Agbukbukirad lang nga rodon dagiti tiyanda. Gapo iti kadakkel na. Imagaman mo't kadagiti kakadwam, tasaan da unay nga aglablabos. Apay nga aglablabos da ako na yo. Ikanda ko mamot iti konsiderasyon dagiti mapanaglako iti tsindaan. Ken ibagaman kadagiti ng kontrata iti kalsada, anayunan damot titangdan dagiti trabahador da. Awan trabaho na gijay. Iso akayat dalata, uray nababati tangdan. Ta jobless dakat nga ro. Gapo ta jobless da, gondawayan nyo matan. Imbes akasyan nyo ida. Agyaman dakit di tainikan mi ida iti trabaho da. Itala
Ang naggranata dito tsindaan. Daman damagakan ka. Anya ti damagam. Kasla na patag. Anugutam ka di ti aramid damanong itan, kanda giti kakadwana. Pulos asaan kung anugutan tamay kaniwas. Adda kakadwak anang ibaga, ngayon kami kano agriri iti nga to. Mabalin nga ta. Adda na kaibaga kada kami, ama ikaniwas kano ti aramid da. No kano maamuan ti nga to, mabalin kano amadaksanda. Nalabas da ngamin nga agkakadwa. Nay, nawadwad mo to intad mo akwarta. Nangalaam. Anya pa ngay, bingay ko kadagiti kakadwak, nangro na ti kontraktor ti kalsada ken rangtay. Makaurnong tayo adagos no kastoy. Makagatang tayo matla ang iti kotsi tayo. Isungarod nga itod ko ken katap no urnongam. Anda plano ta agatangan. Iso nga agawaan nyo akitaan dagiti marong parking ako nada. Arong parking nga oray awan lugan da, taglako da iti sana paglakwat. Nayunan nyo kit diti singrin nyo kadagiti aglako nga awan pwesto da. Talaga kasta tiaramiden may. Bagbagan nyo man ni Manong Nanang. Anya ko mangay ti ibaga kanak ko. Di nakmat dengdenggan ti kabsat mo. Adun ti agreklamo, gapo iti aramid da nga kakadwa. Imbagak mat idinday taken ko na. Angam ala, padasak manen akasaw. Nasaysaya at matlaeng, ti agbiag na dalos. Ngem ti mairaman ka dagiti saan nga umno nga aramid. Ay, tsak man amu iti day ti akabsat mo. Manipod nakikadwa kadagiti nangato at tao. Kasyay namuntag. No asino pa iti adda iti nga to. Isuda mo ti agar aramid iti saan nga umno. Ti agkupit iti kwarta. Uray kumaa, no saan adagiti nakakaasi ti sa uren da. Imbag, tanakaumay ka dito'y balay si Kaitan. Apay ka din anang. Adali may kukinita. Adda ka no agreklamo kapo iti aramid jaw. Anya kumbangay ti amura kita. Sa uda lang. Awan mo taramatan dang agdarom no bilang. Saan mo alalaengen ti maaramidan dagiti adda iti baba? Di mo amaw no adda mang tunong kadakwada. Danag yun na ya. Awan ang muna ko nagtumot ka na kayo. Ay naanak ko, denggem kumamot at ibagbagak. Pagsaya atam no agtungpal ka. Inton makagatang kami iti kotse. Agurnong kami pa. Na, amangan no naladaw ton ti amin. Anya ka tanalada we. Ore kita nyo, sanak aman ano. Madanagan ak ijay kapsat mo, anak ko. Awan maaramidan tayo. No di na kayo denggan, Nanang. Ay, kayat nalatta ti makikadwa kadagiti agaramid iti may kaniwas. Damag ko adakkel kano tinabingay da iti kwarta para iti kalsada ken rangtay. Sigurado amadusad no maduktalan ti aramid da. Awan to ti pagpabasulan na. Tasanak met anagliway anang bagbagaken ko anda. Uray sakmat, Nanang. Imbagaken ko na amadi ti aramid da. Ngam imbaga na adidan to kano maamuan. Una, adda ay agnanayon adakas nga aramid asaan amaduktalan. Nanang, natiliw ka ni Manong Eitan. Dayta tinadamag ko ijay ili itay. Kasanuda na amuan dagiti aramid da. Adda gayam kakadwa ni Tino anapan nagreklamo. Iso nga adda ng sipot kada Manong Eitan kanti kakadwa na. Ay, oo na yun. Daitan ti kunkunak. No kumadim ng kanyak. Adayo kumaan na isagmak. Kasano itan ni Manong Eitan, Nanang? Numalpas ti investigasyon. Kat mapanagnakan ang nagbasol da kadagiti kakadwana. Kapilitan nga ikaro na ti basol na iya pagbaludan. Saan ka di amabalin amapiansaan day jay, Nanang? Depende, anak ko. Diyak amo. Ang sapay lakumaa, takasta. Anya ngay ita, anak ko. Mabalod ka at na oras.
Sapay saan apapiyansaan ti kasok nanan? Dayta tiga po na, no apay asang kaibagak aliklikam dagiti tattao analaeng iti kalukwan. Anya ngay ita, mairaman kan, tanakibingay ka kadagiti kinusit na. Nagrigat gayam ti agyan iti pagbaludan nanan. Talaga narigat tamaisina ka iti pamilyam. Kastamot kadagiti gagayam kan trabahom. Nagkasangan na ti nagbanagak. Agbabawi ak naladawan ti amin. Ay, daytoyon ti supapak ti madinga aramid, anak ko. Narigat gayam ti sana dumngeg iti pamagbagan anang. Nasaysaya ti biyag simple laang ngam ti agaramid iti madi, tapno laang maaddaan iti adu a kwarta. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.